So mi don't know why dem come do it, but dem specifically target him because a nuh like him did amongst no group a any person. Him did just open him gate, him back gate, and I guess dem know dat him do dat and come kill yuh. People just kill yuh fi any likkle reason why dem want fi kill yuh. But mi know dem target him. Is just a youth weh ever want work, loving, caring, concerned bout him, not only him immediate family, him extended family, 'cause seh one a him family and she can tell yuh, him just concerned bout everybody. Yeah. The only thing mi woulda want him fi do, just nuh prowl pan road so. And because true sometime when yuh seh yuh nuh inna nothing, yuh want go here and there, and yuh know dat place a safe, but see it there, right inna him yard dem come kill him. So dat fi show yuh seh how evil dem is. How evil dem is, and mi still put God pan it. Evil. Mi still put God pan it and thank him. Him life never spare, but mi thank him seh we still rush wid him, and di doctor dem try dem best.